Moje uszanowanie, witam w kolejnym odcinku magazynu Classic Auto na YouTubie. Sezon Classic Auto Cup tuż przed nami. 15 kwietnia nasi zawodnicy staną na starcie toru Silesia Ring w Kamieniu Śląskim. Postanowiłem wykorzystać tę okoliczność do tego, żeby stworzyć subiektywny ranking 5 samochodów, które wydają mi się interesujące, jeżeli chodzi o starty w grupach od 1 do 5. Witamy na kanale YouTube magazynu Classic Auto. Postanowiłem wykorzystać tę okoliczność do przygotowania rankingu 5 pozycji, po jednej do każdej z grup, od 1 do 5. Zanim zacznę, pragnę Was zaprosić do tego, żebyście komentowali na dole i powiedzieli nam, co Wy byście chętnie zobaczyli w takim rankingu, czym Wy byście wystartowali. Dawajcie nam znać. Tymczasem przechodzimy do kolejnej części odcinka. Mimo że ranking jest w dużej mierze subiektywny, posługiwałem się kilkoma kryteriami, które umożliwiły mi stworzenie w miarę usystematyzowanej listy. Po pierwsze, są to samochody, które na Classic Auto Cup występują stosunkowo rzadko albo w ogóle. Posiadanie unikalnego samochodu jest naprawdę fajne i nie muszę nikomu tłumaczyć zalet tego rozwiązania. Kolejną sprawą jest to, że powinny to być samochody w miarę przystępne cenowo. Czytaj takie, które są dostępne dla przeciętnego nabywcy samochodu zabytkowego, który chciałby się nim cieszyć w długim terminie. Co istotne, wszystkie z wymienionych samochodów są w miarę sensowne, jeżeli chodzi o parametry eksploatacyjne. Są dostępne części, materiały do tuningu, istnieją specjaliści, którzy potrafią takie samochody po prostu ogarnąć. Krótko mówiąc, nie wymagają one stawania na głowie i stosowania z fizyki rakietowej do tego, żeby takim samochodem pojechać i wystartować bez ryzyka poważniejszej awarii na starcie. Samochodem, który chciałbym Wam zarekomendować, jest Volvo 140. 142 i 144 swego czasu były autami, które cieszyły się sporym powodzeniem na OS-ach w latach 60. i 70. Nawet w Polsce, w rajdowych mistrzostwach Polski, już w latach 60. takie samochody startowały na pierwszej linii. 140 jest samochodem o tyle nietypowym, że znajduje się w takiej dość szarej strefie, która jest pomiędzy Amazonem a 240. Dlaczego szarej strefie? Amazon jest uznawany za samochód atrakcyjniejszy wizualnie, jednocześnie starszy i bardzo charakterystyczny. A 240 jest popularniejsza, szerzej dostępna i posiada większą gamę silnikową, co powoduje, że więcej osób może znaleźć swoją niszę w ramach czy w obrębie danego modelu. To sprawia, że 140 cieszy się cokolwiek umiarkowanym powodzeniem wśród miłośników samochodów zabytkowych w naszym kraju. Moim zdaniem niesłusznie. Dlaczego? Wszystko dlatego, że 140 i jej pochodne posiadają wszystkie najlepsze atrybuty klasycznych Volvo. Po pierwsze, solidna technika, silniki serii B, po drugie, czterobiegowe skrzynie biegów, które są stosunkowo proste i łatwe w serwisie, ponadto zawieszenie z podwójnymi wahaczami z przodu oraz sztywnym mostem z tyłu. Tutaj w celu zapoznania się z wszystkimi charakterystykami tego auta polecam zerknięcie do numeru 194, gdzie Kuba Mielniczak umieścił bardzo fajny i obszerny poradnik kupującego do Volvo typu szeregu 140. W Polsce próżno szukać 140, natomiast w Szwecji w tamtejszych ogłoszeniach można znaleźć auta już od 20 000 złotych. Mówimy tu w tym momencie o egzemplarzach, które nadają się do renowacji albo są jezdne, lecz wymagają uwagi technicznej. Samochody kompleksowo przygotowane do sportu, naprawdę na tip-top, z podwójnymi gaźnikami, ostrymi wałkami, krótką skrzynią, gwintowanym zawieszeniem. W tym wypadku trzeba by było już szykować się na próg na poziomie około 100 000 złotych. Dlaczego uważam 140 za interesujący wybór do Classic Auto Cup? Przede wszystkim z uwagi na jego historię w motorsporcie. Widok takiej cegły, idącej pełnym bokiem na jakimś ostrym zakręcie, to jest rzecz absolutnie bezcenna. Zwłaszcza jeżeli mówimy o egzemplarzu w nadwoziu czterodrzwiowym. Chociaż przyznam, że dwudrzwiowe auta podobają mi się bardziej wizualnie. Poza tym 140 jako samochód stosunkowo rzadko spotykany, a jednak cieszący się typowymi atrybutami Volvo, ma absolutnie logiczne uzasadnienie. Części tuningowe do tych samochodów istnieją, można je wciąż kupić bez większego kłopotu. Co więcej, nawet swego czasu Volvo oferowało części tuningowe do tych samochodów już z fabryki. Można było w salonie dealerskim kupić ostrzejsze wałki, podwójne gaźniki i inne tego typu akcesoria. Każdego, kto zdecyduje się na start takim samochodem w nadwoziu kombi, naprawdę szacunek plus 10 punktów do respektu, macie u mnie piwo. Peugeot 205 GTI jest dość popularnym samochodem w Classic Auto Cup. Raz na jakiś czas można spotkać ładny egzemplarz, albo seryjny, albo zmodyfikowany, który startuje w naszych szeregach. Jednak 309 jest autem, którego ze świecą szukać. Naprawdę niewiele jest egzemplarzy, które są godne uwagi w naszym kraju. Przyznam szczerze, mógłbym na palcach jednej ręki policzyć te sztuki, które zobaczyłem na własne oczy, zwłaszcza zachowane w seryjnym, eleganckim stanie. Poniekąd rozumiem, dlaczego tak się wydarzyło.
Podobnie jak 140, 309 również jest samochodem, który znajduje się w pewnego rodzaju szarej strefie. Niedoszły Talbot Arizona jest blisko spokrewniony technicznie z 205, ale jest także od niej doroślejszy i przyznam szczerze, ma nieco obszerniejszy, mniej atrakcyjny garnitur. Nietypowe proporcje tego samochodu powodują, że mało kto obejrzy się za nim na ulicy. Samochód jest pod wieloma względami doroślejszy od swojego kuzyna w postaci 205. Powstał na takiej samej platformie, ale ma dłuższy rozstaw osi, większe gabaryty nadwozia. Pod względem charakteru samochód jest nieco doroślejszy, co sprawia, że kierowca ma nieco inne wrażenia za kółkiem. O ile 205 potrafi kierowcę zaskoczyć w sposób negatywny, zwłaszcza kiedy zdejmie się gaz w środku zakrętu, 309 nie ma takiej tendencji dzięki dłuższemu rozstawowi osi. To sprawia, że 309 jest nieco bardziej przewidywalna, a jest wielu takich, którzy twierdzą, że wolą jeździć 309 niż 205. W moim przekonaniu to powoduje, że 309 ma nieco wyższy pułap, jeżeli chodzi o prędkość osiąganą w zakrętach, aczkolwiek tutaj jest tyle zmiennych i tyle wypadkowych, że nie sposób jest określić, który samochód tak naprawdę jest szybszy. Trzeba by było wziąć 2 egzemplarze w stanie fabrycznie nowym, żeby móc dokonać obiektywnego porównania. Niewątpliwym atrybutem 309 jest to, że już z fabryki od pierwszej serii dysponuje silnikiem 1.9. 8-zaworowa jednostka jest odporna, bardzo fajna i całkiem mocna. W zależności od wersji może dysponować około 130 końmi. Dysponuje całkiem fajnym momentem obrotowym, a zestopniowanie skrzyni powoduje, że samochód odpycha się w niemal każdym zakresie użytecznej prędkości na krętej drodze. Samochód jest bardzo solidny pod względem technicznym. Nie powinien zaskoczyć pod żadnym względem, ani nie sprawi nic trudności, jeżeli chodzi o pozyskiwanie części zamiennych. Poprawienie osiągów w taki sposób, żeby nie naruszyć oryginalnego charakteru samochodu, a jedynie go wzbogacić, powinno być całkiem możliwe. Tym bardziej, że wiele części jest kompatybilnych z 205. 309 posiada także całkiem bogatą historię w rajdach. Wiele takich egzemplarzy ścigało się w rajdowej grupie A. Eleganckie egzemplarze 309 GTI można kupić już za około 10 000 euro. W Polsce podaż jest bliska zeru. Tak jak wspominałem, tych samochodów jest po prostu naprawdę niewiele. Dlatego warto jest zerknąć do francuskich, włoskich, niemieckich ogłoszeń w poszukiwaniu wymarzonego egzemplarza. W moim przekonaniu całkiem interesującym progiem wejścia powinno być między 12 a 13 000 euro. Taka kwota powinna umożliwić zakup samochodu w wersji 1.9 GTI z silnikiem o mocy 130 koni w przyzwoitym stanie. Mówimy o autach w fazie pierwszej, natomiast jeżeli chodzi o samochody fazy drugiej, czyli po faceliftingu, a zwłaszcza te egzemplarze wyposażone w silnik 16-zaworowy o mocy około 160 koni, no w tym wypadku musimy już wyłożyć większą kwotę, 15, 16, 17 000 euro. To jest pułap, który powinien być punktem wyjścia dla poszukiwaczy takiego auta. W tym miejscu warto dodać, że w 185 numerze Classic Auto kolega Reicher popełnił test 309. Polecam, zerknijcie do naszego sklepu internetowego, żeby zapoznać się ze szczegółową historią tego modelu. Kolejną propozycją w moim subiektywnym rankingu jest auto, które może budzić całkiem sporo emocji, a przynajmniej u mnie całkiem sporo nostalgii. Fiat Cinquecento Sporting to widok, do którego przyzwyczailiśmy się jeszcze w latach 90. Dzisiaj na ulicach tych samochodów po prostu nie ma. Większość z nich zniknęła. Wiele egzemplarzy tego auta skończyło swój żywot w kajatesach, na słupie albo po prostu pod stodołą. Wzięło i zgniło. Na polskim rynku te samochody już praktycznie nie występują. W związku z tym sugerowałbym zerknięcie za granicę, żeby zobaczyć, czy Austriacy albo Niemcy mają takie auta pochowane w shopach. Wartość sentymentalna Cinquecento Sportinga jest bardzo wysoka. Wiele z tych samochodów startowało w różnorakich pucharach, było użytkowane w amatorskich i półprofesjonalnych rajdach, jak również na wysokim poziomie. To sprawia, że Cinquecento Sporting jest ściśle wpisane w historię polskiego motorsportu. Co równie istotne, Sportinga wprowadzono do produkcji w październiku 1994 roku. Co to oznacza? Że dosłownie rzutem na taśmę auto łapie się jeszcze do grupy youngtimerów. Przypomnijmy, grupa ta obejmuje samochody wprowadzone do produkcji do roku 1995 włącznie. To sprawia, że Sporting, nawet taki pochodzący z rocznika 95, 96 albo 97, może zakwalifikować się do rywalizacji z autami sporo starszymi. Czy ten samochód jest sensownym wyborem z punktu widzenia sportowego? Prawdę powiedziawszy, niespecjalnie. Pozwolę sobie zauważyć, że w grupie Youngtimer Sport najniższą klasą pojemnościową jest do 1600 cm3. To powoduje, że Sporting z fabrycznym silnikiem 1.1 niespecjalnie ma szansę w rywalizacji z Citroenem Saxo albo z dowolnym modelem Hondy Civic. Czy to całkowicie skreśla szansę Sportinga na rywalizację? Absolutnie nie. Wystarczy spojrzeć na konfigurację trasy, którą nasi organizatorzy przygotowują na Kielce oraz na Jastrząb i Słomczyn. Małe, ciasne, techniczne tory to miejsce, w których auto ważące poniżej 800 kg odnajduje się jak ryba w wodzie.
Z researchu, który wykonałem w przygotowaniu do niniejszego materiału, wynika, że elegancki Sporting z przebiegiem poniżej 150 tysięcy kilometrów powinien kosztować mniej więcej między 10 a 15 tysięcy złotych. To jest kwota, na którą mógłby pozwolić sobie niemal każdy miłośnik zabytkowej motoryzacji. Znane są przypadki Sportingów, które otrzymały silniki większe niż z fabryki, 1300 lub 1400. Takie poważniejsze modyfikacje przesuwają jednak taki samochód do klasy Open. W związku z tym, jeżeli szykujecie się do startu w Classic Auto Cup, polecam zwrócenie uwagi na to, czy auto posiada oryginalny typ silnika. Jestem przekonany, że prędzej czy później eleganckie egzemplarze, zwłaszcza żółte i czerwone, czyli w najbardziej pożądanych kolorach, będą się bardzo cenić. Tutaj po szczegóły odsyłam Was do kolegi Piotrka Żdżeńskiego i do działu Inwestuj Klasyki. Tutaj mniej więcej znajdziecie odnośnik do playlisty na naszym kanale. Polecam Waszej uwadze 182 numer Classic Auto. Popełniliśmy duży materiał okładkowy na temat wielu wersji, w tym również Sportinga. Link znajdziecie w opisie do niniejszego materiału. Czwarta pozycja w moim zestawieniu może wzbudzić najwięcej kontrowersji. Jest to Toyota MR2 trzeciej generacji. Dlaczego wybrałem akurat ten samochód, a nie jakiś inny? MR2 jest samochodem, która już w chwili debiutu budziła sporo kontrowersji. Dlaczego? Z jednej strony była uznawana za auto o dobrze wyważonym układzie jezdnym i dopracowanym zawieszeniu. Dzięki temu zebrała całkiem sporo pochwał wśród dziennikarzy motoryzacyjnych. Z kolei użytkownicy starszej generacji tego auta narzekali na, jakby to powiedzieć, niewielką bezkompromisowość. Przyzwyczajeni byli do tego, że pierwsza i druga generacja jeżdżą nieco bardziej na ostrzu noża. Mówimy tu zwłaszcza o egzemplarzach drugiej generacji wyposażonych w silniki z turbodoładowaniem. Ostatnia MR2 nie miała już tego zęba. Posiadała 140-konny wolnossący silnik, który był w zupełności wystarczający do stawianych przed tym samochodem zadań, jednak u niektórych budził pewnego rodzaju niedosyt. Jednak to pozytywne atrybuty tego samochodu, podkreślane niegdyś w prasie motoryzacyjnej, decydują o tym, że jest to interesujący wybór do Classic Auto Cup. Już z fabryki MR2 trzeciej generacji waży mniej niż tonę, przynajmniej w najuboższych wersjach. Stosunkowo niewielkim wysiłkiem można ten samochód odchudzić aż do 900 kg. To sprawia, że na krętych trasach auto zyskuje zupełnie nowego wygoru. W porównaniu do popularnej w naszym kraju oraz w Classic Auto Cup MX-5 drugiej generacji jest samochodem o nieco odmiennym charakterze. Trzeba przyznać, że wygląda trochę jak rozjechana przez tira żaba. Bez wątpienia to jest auto, które będzie bardziej wyróżniało się w tłumie niż miata. Obecność dodatkowego wyposażenia oraz akcesoriów, takich jak hardtop oraz klimatyzacja, powoduje, że z MR2 można spokojnie żyć na co dzień, pod warunkiem, że zadba się o ochronę antykorozyjną. Istotną zaletą wynikającą z faktu, że ten samochód nie był lubiany przez takich prawdziwych miłośników motoryzacji, jest fakt, że dostępnych jest wiele egzemplarzy w zupełnie przyzwoitym stanie za naprawdę przyzwoite pieniądze. Wystartowanie w rundzie Classic Auto Cup oczywiście wiąże się z nieco większym budżetem niż ten, który przeznacza się na zakup samochodu. Oczywiście wypadałoby zrobić takie rzeczy jak nowe opony, przyzwoite hamulce, być może jakieś poprawione amortyzatory. Osobiście rozważyłbym też poważnie montaż kubełkowego fotela. Jednak nie są to modyfikacje, które kosztują bardzo dużo pieniędzy, a jednocześnie w zdecydowany sposób podwyższają frajdę z jazdy i zwiększają osiągi samochodu. MR2 naprawdę niewiele trzeba do szczęścia. Auto jest całkiem charakterne, moim zdaniem niedoceniane, a jednocześnie idzie śladem pierwszej i drugiej generacji, które są tak popularne w Classic Auto Cup. Ostatnia propozycja w niniejszym rankingu jest też najbardziej uniwersalną. To już drugi raz, kiedy Volvo pojawi się w tym zestawieniu, ale nie w takiej formie, jak Wam się wydaje. Ford Focus ST jest napędzany 5-cylindrowym silnikiem wziętym właśnie z Volvo. Podobnie jak 140, auto to znajduje się w pewnego rodzaju szarej strefie. Większość miłośników tej marki, poszukiwaczy rzadkich modeli, zwraca uwagę na RS-y, Focusa MK1 oraz MK2. Focus ST posiada wszystkie atrybuty samochodu, którym można się cieszyć zarówno na co dzień, jak i w weekendy. Dlaczego? 5-cylindrowy silnik o mocy 225 koni powoduje, że auto ma znakomite osiągi, tak na krętej drodze, jak i w trasie. Dopracowany układ jezdny daje całkiem sporo przyjemność z jazdy, a autem naprawdę bez przeszkód można jeździć po mieście, bez ryzyka wybicia wszystkich plomb. Dostępność wariantów 3-drzwiowych oraz 5-drzwiowych sprawia, że takim samochodem naprawdę można jeździć na co dzień i wozić zakupy albo dziecko na tylnej kanapie. To nie jest kłopot. Z technicznego punktu widzenia układ jezdny ST bazuje na rozwiązaniach wypracowanych dla modelu MK1.
Jednocześnie zamknięto to w nieco sztywniejszej i obszerniejszej karoserii, którą przyznam szczerze nieco lepiej poskładano, co sprawia, że korzystanie z tego samochodu na co dzień jest po prostu przyjemniejsze i wygodniejsze. Warto w tym miejscu zaznaczyć, że ST nie posiada tylu unikalnych części co model RS. To jest istotne w długim terminie, jeżeli chodzi o utrzymanie auta i wykonywanie serwisu. W Polsce zakup takiego samochodu wiąże się z wydatkiem od 25 do 50 tysięcy złotych. Im nowsze auto, tym droższe. Zwracam uwagę na konieczność zapoznania się z dogłębną historią serwisową takiego egzemplarza. Warto zwrócić uwagę, czy poprzedni właściciel wymieniał olej częściej niż zaleca to fabryka, bo to również jest newralgiczny punkt tych samochodów. Kupienie takiego samochodu w dobrym stanie, w ładnej kompletacji, zwłaszcza w oryginalnym pomarańczowym kolorze, jest gwarancją tego, że będziecie się dobrze bawić za kółkiem. W moim przekonaniu 5 samochodów, które właśnie wymieniłem, stanowi optymalną wypadkową między walorami użytkowymi, ceną zakupu, a wrażeniami z jazdy. A jakie są Wasze typy? Czekam na Wasze propozycje w komentarzach poniżej. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka. Do następnego razu. Jeżeli chcesz prenumerować magazyn Classic Auto, zapraszamy na stronę www.classicautomag.pl/sklep. Link znajduje się w opisie tego odcinka.